الحمد لله العليم الخبير، الذي دبر الكائنات بأحسن تدبير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القوي القدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ونبيه الأخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد البشير النذير وعلى آله وأصحابه وذرياته والعشير. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita panjatkan puji syukur ke hadirat Allah yang telah mengumpulkan kita pada malam hari ini di majlis yang penuh berkah ini. Dan kita mohon kepada Allah agar selalu dikumpulkan dalam kebaikan dan takwa. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, al-hikmatur rabi'ah minal hikamil ataiyah. Qala al-Imam Ahmad ibnu Athaillah Sakandari rahimahullah. Hikmah yang keempat daripada Hikam Ibni Athaillah. Berkata Al-Imam Ahmad bin Athaillah rahimahullah, "Arih nafsaka anit tadbir, famaqama bihi ghairuka anka la taqum bihi anta li nafsik." Arih nafsaka anit tadbir. Artinya adalah lapangkan dirimu daripada tadbir. Jangan kau sibukkan dirimu dengan tadbir. Maka bermula sesuatu yang telah mengurus dengannya selain engkau, daripada engkau. Janganlah kamu ikut mengurus dengannya untuk diri engkau. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Di sini Imam Ahmad Ibnu Athaillah menyampaikan satu arahan kepada kita agar kita jangan susah payah, agar kita jangan kecewa di belakang hari. Lalu beliau mengatakan, "Lapangkan dirimu daripada tadbir." Tadbir itu artinya adalah taqdiruka syu'unan takunu alaiha fil mustaqbal. Taqdiruka syu'unan takunu alaiha fil mustaqbal. Merika-rikanya engkau akan perkara-perkara yang adalah engkau atas perkara itu di masa yang akan datang. Nah, itu ngarannya adalah tadbir. Merancang ja kita. Nah, lapangkan dirimu dengan meninggalkan merancang itu. Kenapa kita disuruh jangan merancang-rancang? Karena kita sudah dirancang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah sudah merancang untuk kita, buat apa kita merancang untuk diri kita? Allah sudah memprogramkan kita sedemikian rupa, mulai dahulu sampai akan datang. Kita ka ini, ka itu, ka itu, ka itu. Itu sudah diprogram oleh Allah, sudah ditadbir oleh Allah. Buat apa kita mentadbir lagi? Hanya membikin susah dan membuat kecewa kalau rancangan kita itu kada terjadi atau kada tercapai. Nah, para muhibbin rahimakumullah. إذ ما يدبره العبد لا يكون منه إلا ما وافق تدبير الله تعالى. Karena sesuatu yang dirancang oleh seorang hamba tidak akan terjadi kecuali bila mana sesuai dengan rancangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya apa haja kita memprogram, kaya apa haja kita maulah rancangan-rancangan kerja kita, kalau itu kada sesuai dengan apa yang sudah dirancang oleh Allah, maka itu kada akan terjadi. Nah, oleh karena itu, ujar Imam Ahmad Ibnu Athaillah, lapangkanlah dirimu dengan meninggalkan merancang itu. Kita biasa merancang. Isuk kena handak ka anu, ka anu, ka anu, ka anu. Nah, itu ngarannya tadbir. Itu ngarannya adalah merancang. Apa nang kita rancang itu bisa sesuai isuknya dengan kenyataan apabila memang sesuai dengan apa yang dirancang oleh Allah. Kalau kada sesuai dengan apa yang sudah dirancangkan oleh Allah, maka rancangan nang di atas kertas nang kita ulah tu gagal semua. Nah, kada terjadi. Para muhibbin rahimakumullah. Imam Ahmad Ibnu Athaillah menjelaskan lagi bahwa merancang itu ada terbagi dua. Ada tadbirul mazmum, merancang yang dicela. Merancang nang dicela. Artinya dicela ini siapa nang mencela? Allah nang mencela kita. Ada rancangan-rancangan yang dicela oleh Allah, ngarannya tadbirul mazmum. Yang kedua, at-tadbirul mahmud, rancangan yang dipuji oleh Allah. Nah, jadi kaya apa kita merancang sesuatu, memprogram sesuatu supaya dipuji oleh Allah. Jangan sampai kita memprogram, merancang sesuatu nang isuk-isuknya akan datang, tetapi itu dicela oleh Allah. Nah, jangan sampai itu. التدبير المذموم كل تدبير يبعدك أو يحجبك عن الله تعالى. Merancang yang dicela itu adalah tiap-tiap merancang, tiap-tiap merencanakan yang menjauhkan engkau atau mendinding engkau daripada Allah Ta'ala. Nah, program kita ini nah, bila anggaran membuat kita jauh dengan Allah atau membuat kita lupa dengan Allah, maka rancangan kita itu dicela oleh Allah. Ngarannya tadbirul mazmum. Ada beberapa keterangan contoh yang menerangkan secara rinci tentang merancang yang dicela itu. Pertama, تدبير شيء دينيا كان أو دنيويا مع الجزم والتصميم. Merancang sesuatu, baik sesuatu itu sifatnya keagamaan atau keduniaan, beserta memastikan. Nah, ini dicela. Kita merancang sesuatu, baik itu yang kita rancang ini keagamaan atau keduniaan, tetapi dengan memastikan. Contohnya, rencana dalam hati nih, dalam hati. atau dipandirakan lawan siapa kada jadi soal. Rencana isuk ni jam 8 handak ke rumah ikam singgah. Nah, kena sejam-jam di rumah ikam, aku handak ke pasar. Imbah di pasar kina aku bapukul tangah hari kina makan di rumah mintuha. Nah, tuntung makan kina hanyar bulik ke rumah. Nah, ini rancangan. Bila macam itu kita merancang, ini dicela oleh Allah. Dicela. Padahal itu sifatnya rancangan, tapi dicela oleh Allah. Atau keagamaan. Isuk rencana habis sembahyang subuh umpat pengajian. Kena jam 8 mailangi urang garing. Jam 10 kaina ka urang pengantinan. Imbah tangah hari kina handak membaca Quran sajus-jus. Kena imbah asar umpat pengajian sampai kena magrib. Nah, itu rancangan keagamaan. Itu dicela jua. Dicela. Kanapa maka dicela? Karena memastikan. Kada bainsya Allah di dalam hatinya. Nah, kada bainsya Allah di dalam hatinya. Tatinggal insya Allahnya. Nah, itu sebabnya. Nah, jadi artinya kita merancang dalam hati itu, baik rancangan kita itu agama atau dunia, ujung-ujungnya musti ada insya Allahnya. Supaya jangan dicela oleh Allah, jangan memastikan. Nah, itu contoh nang dicela. Nah, maka rancak banar kita kaya itu merancang tu, mana ada insya Allahnya, saurangan dalam hati aja. Nah, amun isuk kena ka Saruan lah, insya Allah tu rancak aja nitu. Jadi bila merancang jarang bilang kadada bainsya Allah nitu. Padahal tu rancangan itu dibenci oleh Allah. Nah, dibenci oleh Allah. Yang kedua, tadbiru syai'in diniyan kana au dunyawiyan ma'al i'timad bihaulih wa quwwatih. Merancang sesuatu, baik sifatnya keagamaan atau keduniaan, serta berpegang dengan daya dan upayanya. Sama aja nang tadi contohnya. Isuk rencana handak ka sini, ka sini, ka sini, ka sini, ka sini. Insya Allah. Masih dicela lagi. Masih dicela. Isuk kena imbah subuh handak mengaji, handak ka urang sakit, handak maatar jenazah, handak ini, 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 yang baca Quran. Insya Allah masih dicela jua. Kanapa masih dicela? Karena tatinggal bihaulillah wa quwwatih. Nah, dengan daya dan upaya Allah. Mustinya ada jua nitu. Nah, jadi supaya jangan dicela Allah, isuk imbah sembahyang subuh rencana mengikuti pengajian, kena hanyar ke pasar, hanyar ini, hanyar itu, hanyar itu, insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Nah, insya Allah jika dikehendaki oleh Allah dan dengan daya dan upaya dari Allah. Nah, itu hanyar kada dicela. Nangapa kanapa kanang program kita, apalagi program panjang nang harian aja. Musti ada insya Allah di dalam hati itu dan bihaulillah wa quwwatih, dengan daya dan upaya. Karena kalau kita meninggal daya upaya Allah tuh kita terhijab, terdinding dari Allah, ngarannya lupa lawan Tuhan. Padahal kita kadang-kadang membaca la haula wala quwwata illa billah. Nah, tapi nyatanya kita dalam praktiknya kada la haula. Nah, jadi kada boleh ditinggal la haula wala quwwata illa billah itu dalam praktiknya. Nah, jadi insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Insya Allah jika menghendaki Allah dan dengan daya dan upaya dari Allah. Yang ketiga contohnya, tadbiru syai'in diniyan kana au dunyawiyan ma'a tadyi'il wajibat. Merancang sesuatu, baik sifatnya keagamaan atau keduniaan, beserta menyia-nyiakan kewajiban. Asik merancang, memprogram, merancang. Urang juhur ya tu kada tahu lagi di juhur, asik lawan rancangan ini nah. Akhirnya tertinggal kewajiban. Nah, ini jelas sudah dicela oleh Allah. Rapat jar. Rapat tu artinya napa? Tadbir, merancang. Baik rapat keagamaan, panitia masjid, atau rapat kamaksiatan, panitia handak bakaruki umpamanya, atau rapat apa, apalagi nang maksiat, rapat nang keagamaan. Asik rapat, kada tahu lagi di waktu sembahyang. Nah, ini rapat nang dicela oleh Allah karena menyia-nyiakan kewajiban itu. Yang keempat, tadbiru syai'in minad dunya lid dunya kal istiktsar awil iftikhar. Merancang sesuatu dari dunia untuk dunia. Kaya apa merancang dunia untuk dunia? Seperti memperbanyak harta atau bermegah dengan harta. Nah, inya ni memikirakan, merancang kaya apa cara supaya bulihi duit. Nah, handak memperbanyak harta atau handak baagak dengan harta. Dirancangnya, ni mun kujual kabun sekian juta, kujual itu sekian juta, jual ini sekian juta, kawa aku nukar mutur nang paharatnya di kampungku ni, kada bakutik lagi lawan aku mutur semuaan. Nah, handak maagaki urang. Ini ngarannya rancangan nang dicela. Mengumpul dunia untuk dunia. Nangapa kah lain pada itu contohnya nang sagan baagak atau memperbanyak. Nah, rancangan itu dicela oleh Allah. Yang kelima, tadbiru syai'in minad dunyal halalil istimta' biha ma'al ghaflati anillahi ta'ala. Merancang sesuatu daripada dunia yang halal untuk bersenang-senang dengannya serta lupa daripada Allah Ta'ala. Ini merancang-rancang. Kita kena isuk masak ini, makan ini, minumannya ini, nang nyaman-nyaman. Nah, habis ke situ perkaranya. Lupa dengan Allah. Nah, ini rancangan nang dicela. Karena ini terdinding, terlupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keenam, at-tadbiru fi tahsili ma'siyatin, merancang untuk menghasilkan satu maksiat. Kat ta'ah ma'ar riya, seperti taat beserta riya. Inya merancang satu ibadah nang supaya dipuji urang. Nah, kaya apa caranya aku ni baibadah supaya dipuji urang? Kaya apa caranya aku ni imam supaya dipuji urang? Kaya apa aku ini azan supaya dipuji urang? Kaya apa aku ni menyampaikan ilmu supaya dipuji urang? Dirancang, oh, kaini kina, kaini kina, kaitu kaina. Nah, supaya kina dipuji oleh urang. Nah, ini rancangan maksiat, rancangan yang dicela. Napakah ibadah nang sifatnya untuk dipuji oleh selain Allah, itu ngarannya adalah riya. Nah, diatur, ditata kaya apa supaya penyampaian bagus, supaya lagu ini iramanya bagus, nyaman dipuji urang. Nah, ini tadbirul mazmum ngarannya, rancangan nang dicela nitu. Fa innallaha ta'ala tafaddala 'alaika bil aqli wa huwa min afdali ma manna bihi 'ala ibadih. Fasarfu ni'matil aqli ila tadbiril mazmum kufranun li ni'matil aqal. Fala tasrif aqlaka alladzi mannallahu bihi 'alaik fit tadbiril mazmum, fatakuna kafiran li ni'matil aqli ghaira syakirin laha. Qala ta'ala, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Bahwasanya Allah memberikan anugerah kepada engkau dengan akal. Nah, akal. Akal itu merupakan termasuk yang paling afdal pemberian Allah kepada kita. Akal lebih berharga daripada mata, telinga, dan lain-lainnya. Menggunakan nikmat akal untuk merancang yang dicela. Nah, menggunakan akal untuk merancang nang dicela, kaya tadi. Kufranun li ni'matil aqli, itu ngarannya kufur dengan nikmat akal. Kafir nikmat ini, kafir nikmat akal. Janganlah kau gunakan akal engkau yang diberikan Allah atas engkau itu pada merancang yang dicela, maka jadilah engkau kafir bagi nikmat akal, tidak bersyukur baginya. Allah berfirman, "Siapa yang bersyukur, Aku tambah kalian, dan siapa yang kufur, bahwa azabku bersangatan pedih." Nah, jadi kita menggunakan akal, kan merancang itu menggunakan akal. Sedangkan akal ini nikmat Tuhan yang sangat mahal lawan kita. Kaya apa aja urang tu bungasnya, gagahnya, putihnya, lengkap, mun kada baakal, baharaga lah? Tidak ada harganya. Nah, jadi akal. Sekalinya akal ini digunakan untuk merancang nang dicela tadi. Itu ngarannya kada mensyukuri nikmat. Padahal kada mensyukuri nikmat itu adalah mengundang azab Allah. Apa azab Allah nang nyata diterima oleh orang yang seringkali menggunakan akal untuk merancang yang dicela tadi? Allah mengurangi kualitas akalnya. Kualitas akal menurun, menurun, menurun. Bila kualitas akal ini menurun, berarti seseorang itu makin jauh dengan surga, makin dekat dengan neraka. Kualitas akal turun, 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 turun. Akhirnya hilang kualitas akal itu. Bila kualitas akal itu sudah menipis, maka inya kada segan lagi melakukan apa yang diharamkan Allah. Kada segan lagi melakukan yang dilarang Allah. Itu karena akalnya sudah kehilangan kualitasnya. Itu bahayanya orang yang suka merancang rancangan yang dicela oleh Allah tadi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Yang kedua, at-tadbirul mahmud, rancangan yang dipuji. Nah, kita merancang nih, merancangnya sudah berpahala, dipuji oleh Allah. At-tadbirul mahmud kullu tadbirin yuqarribuka ilallah ta'ala. Tiap-tiap rancangan yang mendekatkan engkau kepada Allah. Kita merancang, merancang, merancang yang mendekatkan kita kepada Allah, itu dipuji. Nah, secara rinci ada beberapa contoh. Pertama, rancangan yang dipuji itu tadbiru ada'i ma umirta bihi minal wajibat wal mandubat ma'at tafwidil masyiati ilallahi ta'ala wal i'timad bihaulillah wa quwwatih. Merancang, menunaikan yang diperintah daripada kewajiban dan yang sunat, serta menyerahkan kehendak kepada Allah dan berpegang dengan daya dan upaya Allah. Merancang, ya nang kaya tadi. Isuk, insya Allah. Atau bedudi kada papa, insya Allahnya. Isuk rencananya handak ziarah ka kubur anu, kubur anu, kubur anu, kubur anu. Insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Nah, ini dipuji. Ini dipuji. Isuk handak melaksanakan kewajiban. Apa kewajiban? Itu ini, itu ini, itu ini kewajiban isuk direncanakan. Insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Artinya jika sesuai kehendak Allah dan dengan daya dan upaya Allah. Nah, ini kalau kita merancang seperti itu diberi pahala oleh Allah. Yang kedua, at-tadbiru fi bara'ati zimmah min huquqil makhluqin imma wafa'an aw istihlalan ma'a tafwidil masyiah ilallah wal i'timad bihaulillah wa quwwatih. Merancang, mengatur untuk melepaskan tanggung jawab daripada hak makhluk. Ada kalanya dengan melunasi atau minta halal. Ini aku nih dahulu pernah mengambil harta orang. Aku dulu pernah menzalim orang. Aku pernah menampiling orang. Aku pernah itu. Lalu dirancang caranya kayak apa menyelesaikan nih. Nah, caranya kayak apa? Apakah aku harus membayarkah nang kucuntan-kucuntan dahulu nitu? Dahulu aku minum di situ banyak rancak kada bayar. Rancak minum di situ wadai tiga padah dua. Nah, mengatakan bahari nih. Nah, sekarang dirancang kayak apa caranya membiriskan nih. Apakah ku datangi ampunnya, berilaanlah, itu haja kah? Atau baitung, ulun pernah bahari nah, cuma kada tahu lagi jumlahnya berapa-berapa. Mun pian ikhlasnya 100.000 berilaan kita, atau kayak itu kah caranya, atau kayak apa caranya supaya membiriskan kezaliman dahulu. Nah, jadi sudah ada keputusan, oh, nang kayak ini. Jadi rancangan isuk kena ku datangi nang orang pernah kutipu, nang pernah kubunguli, isuk kena ku datangi, ku selesaiakan, insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Nah, ini berpahala. Ini rancangan nang dipuji oleh Allah. Tadbiril mahmud ngarannya. Yang ketiga contohnya at-tadbir fi kam'il hawa wa syaitan. Merancang, mengatur untuk melumpuhkan hawa nafsu dan syaitan. Nah, kan hawa nafsu ini ada dalam diri kita. Ini kalau kada dirancang supaya dikalahkan, kita akan dikalahkannya. Nah, kayak apa caranya kita melawan hawa nafsu ini supaya bisa di bawah kendali kita? Jangan sampai kita dikendalikan oleh hawa nafsu. Orang-orang yang terjerat masalah hutang, orang-orang yang di dalam penjara, orang-orang yang sengsara, itu umumnya akibat dikendalikan hawa nafsu. Banyak nang menyarah, kebanyakan hutang. Nah, akibat apa? Akibat dahulu kada kawa mengendalikan nafsu. Akhirnya hutang sini, hutang sini, kada kawa lagi bayar. Nah, lalu ini hendak diatur kayak apa supaya kawa mengendalikan nafsu nih. Diulahakan programnya kayak apa supaya bisa mengalahkan syaitan ini. Nah, mengatur-mengatur itu adalah dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, at-tadbiru li tahsilid dunya lil akhirah ma'a tafwidil masyiah ila Allah Ta'ala wal i'timad bihaulillah wa quwwatih. Mengatur untuk menghasilkan dunia untuk akhirat. Aku nih hendak naik haji. Nah, cuma kayak apa caranya mencari duitnya? Nah, lalu diatur. Kayak ini ya caranya nah. Mencari duit nih. Kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini cara mencari duit supaya kawa naik haji. Nah, ini ngarannya mengumpul dunia tapi untuk akhirat. Nah, dirancang dahulu mencari dunia tapi untuk akhirat. Nah, itu dipuji oleh Allah bila mana dia memakai masyiah, insya Allah dan bihaulillah wa quwwatih tadi. Nah, jual kabun, musandaakan rumah, jual sepeda motor, bah 70 juta, kawa naik haji berdua nih. Insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Nah, berpahala rancangannya. Yang kelima, at-tadbir fi siyasatil jihad. Merancang, mengatur pada siasat jihad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan-peperangan, beliau selalu bermusyawarat, kaya apa mengatur strategi menghadapi musuh ini. Antara lain waktu perang Uhud, nah, Nabi kita mentadbir, mengatur bahwa pasukan yang ahli memanah itu berada di atas gunung. Pasukan nang harat main pedang, main tumbak di bawah gunung. Ini dirancang oleh Nabi. Dan pasukan ahli panah nang di atas gunung kada boleh turun ke bawah, walaupun kami, jar Nabi, kalah atau menang. Harus tetap berada di posisi atas. Nah, ini tadbir Nabi. Merancang untuk jihad. Itu diberi pahala, dipuji oleh Allah, dan jelas kalau Nabi merancang pasti sidin insya Allah dan bihaulillah wa quwwatih. Coba kita melihat bagaimana rancangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu beliau dikepung di Mekah, hendak dibunuh oleh orang Quraisy. Nah, di sini kita mengetahui bagaimana tadbir Rasulullah. Nah, Nabi kita menyuruh Sayyidina Ali, "Sayyidina Ali, ikam tempati ranjangku nang aku guring tuh, dan ikam berselimut situ, supaya orang-orang musyrik begitu mendubrak rumah dikiranya aku nang berabah, padahal ikam." Nah, ini tadbir, rancangan Nabi. Yang kedua, Nabi kita meninggalkan rumah menuju Madinah itu malam hari. Nah, malam ini bagian daripada tadbir. Kalau siang kan nampak kelihatan. Nah, tadbir. Kemudian diatur kaina bersembunyi di guha Jabal Sur. Nah, kalau ada kepung orang, masuk sana, bersembunyi sana. Nah, ini semua tadbir daripada dirancang sedemikian rupa oleh Nabi agar beliau berhasil sampai ke Madinah. Nah, rancangan-rancangan seperti itu rancangan nang mahmud yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi rancangan-rancangan yang dipuji ini adalah termasuk dengan apa yang disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fikru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanah." Berpikir sesaat, ujar Nabi kita, lebih tinggi nilainya daripada ibadah 70 tahun. Nah, berpikir sesaat nilainya lebih tinggi dari ibadah 70 tahun. Termasuk ini adalah tadbirul mahmud, merancang rancangan yang dipuji tadi. Nah, kita ini berpikir, isuk kena aku handak ke sini nuntut ilmu, handak ke sini ziarah, handak ke sini ini, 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 insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Nah, rancangan kita itu dihargai Allah lebih tinggi nilainya daripada ibadah 70 tahun. Banyaki merancang aja, napa kada dirancang situ. Nah, cuma nang penting ujungnya insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Asal dirancang jangan kemaksiatan, jangan dunia untuk dunia. Nah, yang keenam contohnya at-tadbir fi tahsilid dunyal halal lil istimta' biha wa tasyakkuriha ma'a tafwidil masyiah ila Allah Ta'ala wal i'timad bihaulillah wa quwwatih. Merancang untuk menghasilkan dunia yang halal, untuk bersenang-senang dengannya dan mensyukurinya. Nah, serta insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Isuk rencana handak makan ini nah. Ini lawas kada makan nih aku. Lawas kada makan, makan ini, minumannya ini, nang halal-halal nih. Napa tujuannya mengumpulakan makanan nang nyaman-nyaman tadi? Karena aku bila makan nang nyaman-nyaman nih, syukurku ini tambah lawan Tuhan pada biasa. Iwak karing makan, alhamdulillah jua. Tapi mun masak karih lain alhamdulillahnya sedikit. Nah, taganal alhamdulillahnya. Nah, jadi mangganali syukur nitu nah berpahala jua. Imam Abul Hasan Asy-Syadzili rahimahullah, beliau kalau minum selalu air es, minum air dingin. Jar urang, Abul Hasan Asy-Syadzili itu kainya oleh pengarang Hikam nih, kai dalam ilmu. Karena Abul Hasan Asy-Syadzili bamurid Abul Abbas Al-Mursi, Abul Abbas Al-Mursi itu bamurid Ahmad bin Athaillah, pengarang Hikam ini. Jadi Abul Hasan Asy-Syadzili itu sidin kadada mengarang kitab. Ada termasuk ulama besar sepanjang masa. Abul Hasan Asy-Syadzili Al-Hasani. Satu saat ada muridnya bertanya, ujar sidin, si murid itu, "Wahai tuan guru, pian jaka mengarang kitab ha, kenang-kenangan kami." Jar sidin, "Kaina ada murid dari muridku nang mengarang kitab, kada sarana aku. Nah, kaina ada murid dari muridku nang mengarang kitab." Oh, ternyata sekalinya Ahmad Ibnu Athaillah ini yang mengarang kitab Hikam itu. Nah, Abul Hasan Syadzili ini sidin kalau makan selalu memilih nang nyaman-nyaman. Mun ada nang nyaman, memilih nang kada nyaman. Lain kada lagi makan-makan ayuha. Mun ada nang nyaman, nang nyaman dipilih. Nah, sidin nang nyaman-nyaman, banyu nang dingin-dingin dipilih. Kanapa jar urang kaitu pian, tuan guru? Ujar sidin, li ikhrajis syukur, untuk mengeluarkan syukur nang ada di dalam hati ini. Karena beda syukur antara makan nang nyaman dengan nang kada nyaman. Bahujung misalnya 25.000, alhamdulillah. 1 juta bahujung, lain alhamdulillahnya tuh. Lain. Nah, itu nang dicari Tuhan, bedanya itu nah. Nah, jadi kalau kita merancang dunia nang halal-halal untuk kita nikmati, tapi untuk menambah syukur kita, merancang tu merancangan nang dipuji, rancangan nang mendatangkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi maksud daripada pengarang ini, arih nafsaka anit tadbir, lapangkan diri engkau daripada merancang. Maksudnya rancangan nang dicela. Nah, lapangkan diri engkau daripada merancang nang dicela. Karena merancang yang dicela itu ada dua kerugiannya. Satu, lapah merancang. Maka dicela, maka merancang dicela. Nah, nang kedua, merancang nang dicela ini kalaunya gagal, menimbulkan kekecewaan di dalam hati, menimbulkan kesedihan kalau gagal. Tapi kalau rancangan nang dipuji, itu kada akan sedih kalau gagal. Kanapa? Karena insya Allah kita tadi. Isuk kena kaini, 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 insya Allah. Kan kada mau sedihnya, insya Allah bedahulu. Kada mau sedih. Dan kada lapah menggawi. Kanapa? Karena bihaulillah wa quwwatihi, dengan daya dan upaya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu kuncinya merancang. Satu, rancanglah sesuatu nang kada maksiat. Yang kedua, sertai dengan masyiah, insya Allah, dan i'timad, berpegang dengan daya dan upaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap rancangan yang demikian akan mendatangkan pujian dan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian al-hikmatul khamisah, hikmah yang kelima daripada Hikam Athaiyah. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. ويا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا.